Kord oli meil vaja ehitada nukuvilmis tornaado. Leidsin sellise foto internetist tornaado. Tundus, et vatiin on parim variant. Tegimegi vatiinist sellise tornaado. Ja kui ta pöörleb, siis ta on tõeliselt tornaado moodi. Aga meil oli vaja ka seest filmida tornaado. Selleks ehitati selline kroonstein ja nüüd on näha, milline oli tornaado seest filmides.